Kokti salni diporo Udaipurni Tripura Sundari bwkhasteni Sakham nogo khoroksa saphai khlainai borokni mang kwthwi mankha. A saphai khlainaini mung wngkha Roton Debnath. Thwinai Roton Debnathni bwsajwlani bumung wngkha Shibu Debnath. Bo saklaikha, salbrumni hai kheno kokti salni diporo bini buphani bagwi Sakham nogo maichu twlangwi thangkha. Sakham nogo thangwi buphano nukya wngwi kubuni samung khlainai rokno swngkha bupha biyang bo hwnwi. A jorao Sakham nogo samung khlainai tei khoroksa borok sakha je thanai saltham romwi bini bupha Sakham nogo phaiya hwnwi. Aboni yagulo buphano rutuknani bagwi hachio thangkha bo. Hachigo rutugwi manya wngwi Sakham nogo kiphilkha bo. Tei Sakham nokni khungsa nok khulogwi nugwi mankha bini buphani mang kwthwi kwlaijak nugwi chirikhokha bo. Bini khorang khwnawi kubuni borok rok bo phaibaikha. Thwinaini bwsajwla Shibu Debnath sakha buphani mang kwthwigo bujakmani mari wngjak hwnwi. এরা বাপুরে বাদ দিতাম আইছি। সবসময় বাদ দিয়া যাই আইয়া। তো ওখানে আইসে তো তারা স্টাফেরা কইছে, "তোর বাবু তো 3 দিন ধরে পাওয়া যাইতেছে না, 2 দিন ধরে।" তারপর আমি সুপার মার্কেটে ঘুরে আইছি বাজার থেকে, এদিকে পাইছি না গিয়ে। তখন হাসপাতালে যেন আইসে দেখি যে ঘর ঢাকায় আসে খুললে দেখি যে মরে রয়েছে। কি কোনো আঘাতের চিহ্ন টিহ্ন আছে নি? হ্যাঁ, এমনি মুখ দিয়ে রক্ত দেখলাম। মুখে রক্ত দেখছো? কি নাম তোমার বাবা? রতন দেবনাথ। কি করতো জানি? ওই তো হাসপাতালে ডিউটি করতো আর কি, সুপারের। সুপারের ডিউটি করতো। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি কয়লার মাঠ। কয়লার মাঠ। তুমি কখন আয় দেখছো? ওই তো তখন বাজবো 12টা, এমন হয়তো। আয় দেখছো বাবা? হ্যাঁ। তো পুলিশকে খবর দিছিলে নি? না, পুলিশ এখনো গেছি না। পুলিশ আইছে নি? না, না। পুলিশ আইছে না কেন? আইছে, ওখানে পুলিশ আইছে। পুলিশ আইছে না? মানে আমি গেছি না আর কি। গেলাম হইলে বড় ভাই আইলে, গেলাম হইলে বাইরে হইলে। তোমার কি নাম? আমার নাম শিবু দেবনাথ। তোমার বাবার নাম কি জানি গেছে? রতন দেবনাথ। রতন দেবনাথ। এ কি ত্রিপুরা সুন্দরী মহকুমা হাসপাতালে সুপারের কাজ করতো? হ্যাঁ, সুপারের কাজ করতো। তোমার বাবার নাম জানি কি হয়েছে? রতন? রতন দেবনাথ। রতন দেবনাথ। ঠিক আছে। Patimungni koktwma manwi aro thangkha police rok. Mang kwthwino postmortem khlainani bagwi twlangjakha. Patimungno twiwi naicherwi tongo RK Pur thanani police rok tabuk. Bureau Report, Kokkhorang.